PMFME scheme pen methang methang akeng kacharjap pen hemtun kachelana thekji aphan food processing kaselam aputhak Dokmoka along cheroktok amei kepaman pon. Therepo niphai hini arni Dongmukak Rasinja Aklam along Karbi Anglong Agro Industry Association lapen Assam Industrial Development Corporation anparta District Industry and Commerce Centre Karbi Anglong atum ahin pen PMFME scheme aputhak cheroktok amei nangkepaduk pon. District Industry and Commerce Centre APART Project Consultant Chandrakanta Deori atum ahin pen bangso cheroktok amei padopon along KUYA tiripi amei kongchunbang Sar Im Timung, Publicity Secretary Bura Sing Rongpi, KUYA Dokmoka Area Committee ameiphu Dibison Ronghang, kongchunbang Justin Ingti atum pen kedanglok klembangphu klembangpi atum chetongdun rinti. Bangso cheroktok amei kepadopon along jasemet food processing aputhak chethanpon. Alanglitum kethanpon lake kecho ahormu ason ason kaselam pen ajok methang akeng kacharjap thekji lapen hemtun kachelana thekji aputhaksi thanpon. Lapen lahai kaselamji aphan akenangsot ahormu kenam nangji along ke cherapdunji puta thanponlo. Lapen bank along pen loan ke-en pen ali kepadoji lapen kachitu nangji aputhak ta ardi dojot pen kachetongdun rong arat atum aphan than peklarpon. আমি গোটেইকেইটা ব্লকত এতিয়া আমাৰ central government scheme এটা, PMFME বুলি কয়, সেইটো আমি এৱাৰনেছ কৰি আছোঁ। আজি সেই সূত্ৰে আজি আমি ইয়াতে, আমাৰ ইয়াতে ৰাছিনজা ক্লাবত আমি এই ব্লক লেভেল এৱাৰনেছটো কৰিছোঁ। আৰু এই স্কিমটো বিশেষকৈ যিসকল উদ্যোগীয়ে ফুড প্ৰচেছিঙৰ লগত জড়িত হৈ আছে বা জড়িত হ'ব বিচাৰিছে, তেখেতসকলে এই স্কিমটোৰ জৰিয়তেদি 35% ছাবচিডি লৈ তেখেতসকলে নিজৰ বিজনেছটো আগবঢ়াই লৈ যাব পাৰিব। গতিকে আজি আপোনালোকৰ নিউজ চেনেলৰ যোগেদি মই সমূহ কাৰ্বি আংলংবাসী যিসকল উদ্যোগী আছে তেখেতসকলক মই আবেদন কৰিছোঁ, ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে তেখেতসকলে এই চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ স্কিমৰ বেনিফিটটো লওক। আপোনালোকে DICCত আহক, আমাক লগ কৰক, আপোনালোকক আমি সবিশেষ ইয়াৰ ওপৰত Processing, PMFME scheme labangke food processing aputhak si nelitum awareness pichot. Bonta me akaprek a-scheme dolang hedi, bonta me itum akemang ke la food processing aputhak si nelitum awareness pichot lang non ako ke. Itum food processing pote kopilo, itum kecho ahormu, kopima itum along dak raw materials itum variety along ladak available lo. Ketiaba itum achar bonai pen chinglo, ba kopine bugri achar tong ho, kopine tharve achar tong ho, kopine hanso pen kopine jam jelly kabonai, lahai aputhak si nelitum. Kini lahai aputhak si nelitum awareness pibo, mane food processing mane lahai lo mati di. Sonsi itum lahai, itum raw material o aputhak ta, itum ladak choklem thekthedet ma. Lahai kachoklem thekji aphan, lahai paves pedeji aphan si itum awareness pibo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.